ya nyone margi handar lantur uning ayang titiang yadnya wali pepajegane punike side sane mangkin labdo karya memargi antara tuara ane bani ngawit punike yukti raris jagate drepti nenten wendan malih sane nempalin indik yadnyone punike sami bageti ring sang Prabu make sami medasar antuk manah paras nenten wendan malih sane pacang piwal ring bawas ida sang Prabu dusta maling sami kandhap napi malih sane wenten dados pendusta rikala punike sami kandhap pisan mawit saking kawisesan itu sang wiku kesamine punike wantah mawit saking kawisesanipun sang Brahmana keling ngamargyang upacara maduluran antuk puyo aline punike sane kebaos upacara yanya jagat madura manggodrapti kalau punike taler mekandi jagat madurane aja tur sida trepti ada sang nado mangandika turuning ayang titiang sane mangkin ida sang Prabu malih ida nyawis menganika nona selugra ring sang mahayati sakheraris
sidonya kupang karo kalih ngaturang sembah deng ajeng ida sang Brahmana keling wiraya denyo sampun monggo ngatur ida sang Prabu boyo jenenten sios ngeninin indik yadnyoni sane sampun sida katur manggo ayu ring madura mawit sangkaning pengenter ida sang Brahmana keling sida jagate punika ngemangguhan kerahayuan lang kerahajengan ini kering Madura sida galang mana titiang suwejan ratu inggih pidageng nawegang titiang ratu ratu sang Brahmana keling ngawit mangkin titiang puniki meresidayang rasa galang apadang ring sajroning manah titiange ratu ratu lintang mautama wantah ratu puniki jati-jati sang mraga suci sane luwih mautama gelar ratu wasakonami ne mangkin titiang mapaijo gelar nganggane ratu punika boyo jenenten sios gelar punika wasake wastannya ya wasakoma tegas wajiko napi awinan sekadiasa punika wasakene punika boya jenenten sios tegas nyane punika wantah wajike wajika bawas Rahmano luwe utami nah nike sane kebaos wajike boyo jenenten sios punika wantah ngaranin sang Brahmana sane dakating mautama sido sidi saluwiring napi luwir sane kebawa sang ringi radune punika jati-jati sidi tur macihna bukti sampun ring sajeroning pawas iratu asing alih alot teko ngawit mangkin jagat madurune sampun kebawas jagat kerto
napi sane kererah punika elah aluh sane pacang rauh sami mabugati saluwer bawas wiku piluwirsane kebaosane radune punika sampun sida kesaksian oleh panjak-panjak titiang Magosami ya dan si doan dok maya ngungguing suwecane Ratu Magosami punika nenten persiduan do titiang naur sane mangkin Ratu suwecan Ratu yang kemanahan antuk titiang mekadi suwecane Ratu ne punika duke saneri dahat ting ngelangkungin pisan punika Ratu